Ахш, акәац, иара убасгьы аԥсыӡ, ахаамыха, ақәачалых, акәтаӷь, ахәш уҳәа абзазараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам афатә хкқәа зегьы ргәаҭара нап адыркит адәқьан ишааҵалаз еиԥш астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа. Дара араҟа сааҭк инарзынаԥшуа аус руан, зегьы нҭырҳәацааны игәарҭон. Ҳара ҳахәаԥшуеит иара иаҭсыжьыз, ианиҵаз аамҭа. Инамырхо ыҟоуп, инԥыржәо ыҟоуп, хыхь адырҷаблан инаҟарҵогьы ыҟоуп. Ус еиԥш алкаахара ишзыжәуеи, иаҳҳәап, ишәымбаӡеит ианҭыжьыз? Еилаҳкаароуп иазгьы ианҭыжьу, иахьыҭрыжьыз, ианааргаз, ишааргаз. Маи 22 шықәсазы иҭыжьу. Шаамҭа амоу? Ари шықәсык еиҳаны амоу, иамоуп аамҭа. Иҳәатәуп иара убасгьы авитринаҿ иқәгылоу аалыҵ иақәу ахәԥси акассаҿы иахыршәаауа ахьынӡеиқәшәо шгәарҭоз. Убас акәтаӷьи ахши ашәи ашьақари ачашылеи акассахь инаган аԥара ахшәааразы. Ахә уахәаԥши? 82. Еиқәшәеит. 101, иақәшәеит. 119. Иақәшәеит. Шыла. 116. Агәаҭаҩцәа иара убасгьы ача акапани иара иазыԥҵәоу ахәԥсеи ахьынӡаҭибаго ҭырҵааит. Араҟа аилагарақәа аналкааха, ача аӡҩцәа рҿы ауп аус ахьыҟоу, рҳәоит аспециалистцәа. Ари уажә иҳаԥхьаӡоит 10 цырак капантәуп, нас ииагатәуп акапанахь, нас иҳаԥхьаӡоит еиқәымшәо, еиқәшәо, еиқәымшәо. Нас еиқәымшәозар, иҭзыжьыз ахь азҵаарақәа ҟало. Ара ақьаадқәа накладной ҳәа зышьҭоу ҳахәаԥшуеит, инаарго, ишаарго ақьаад иааныжьуа, акапан иану, еиқәшәо, еиқәымшәо, нас дара гәаҳҭоит. Астандарти ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа рылаԥш иҵашәеит архьшәашәагақәа руак аус шамуаз. Уи аамҭазы иҭаз аалыҵ иалаз аҵаа аԥсасира иахьымӡацыз, адәқьан аусзуҩцәа уи афымца аҟамзаара иахарарҵеит. Иара убасгьы агәаҭарақәа рымҩаԥгараан астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа иргәамԥхаз фактхеит аԥсыӡ аалыҵ анырҵааз аамҭа арбаны ахәаҩцәа иахьрыдрымгалаз. Иааидкылан ари адәқьан аҿы ибжьысыз аалыҵ ҳәа акгьы алкаамызт, акызаҵәык аилагарақәа рахьтә иалкааз акапанга ииашаны аус ауамызт, убри азы акт рҩит, анаҩс уи иахәаԥшхоит. Акапанга 19 шықәсазы иахысит аҳәынҭқар агәаҭара. Иаҵанакуа убри ауп, уажәы ҳара актқәа рҿы иҳаиуеит ишахымсыз, дара аспециалистцәа аашьҭны азал аҿгьы, уа асклад аҿгьы ирымоуп ҽа акапангагьы, иҟарҵароуп аҳәынҭқар проверка. Нас иҵегьы ара иагу азал аҿы акапанга хазы игылазароуп. Ахәаҩ данааи, ихаҭа инапала икапанроуп, ахәқәа еиқәшәоит иахьала, акымзар ирыгу абра рыхәқәа ахьану, абра 12, 13 позициаҿы иаҟаӡам, убригьы анаҳҵоит акт аҿы, убри дыриашароуп, избанзар ахәаҩ данааи, ибозароуп иааихәо, изыԥсоу, иҭзыжьыз, зегь уа ианызароуп адыргара. Мап, иахьала акгьы ҳамбаӡеит, иаҳзымԥшааӡеит. Уи аганахьала ибзианы аус ауеит. Абра зҵаарак аан, ахьшәашәарҭа акы ирцәан иаан, алашара иахьа ҩынтә идырцәеит аҿаргьы, ицәан игылан, убри гәаҳҭеит, аха идыриашеит дара абыржәы ҳашгылаз абра. Уа ибжьысыз ҳәагьы аҟаӡам, ҩ-сааҭк, х-сааҭк рыла ибжьысыз ҳәагьы аҟаӡам. Змазкы ахи аҵыхәеи ала асрок цозар, иаразнакы ахә абжа ҟаҳҵоит. Нас мчыбжьык, жәамш шакәу, даҽазнык иагҳархоит ахә. Амолочка ахьакәзар, хәымш рыбжьара иаразнакы ахә иагырханы иқәаҳгоит наҟ. Аҭира иқәҳаргылаӡом, ҳара абрахьы, абри аԥстәқәа рхәы ҳәа убра инаганы иқәҳаргылоит. Иҟоуп иааиуа аҭакәажәцәагьы, нас, зегьы рынаӡом, мала ҳәа изаҳҭогьы дыҟоуп. Аԥсны ахи аҵыхәеи астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа имаҷымкәа адәқьанқәа рҿы ирҭиуа аалыҵқәа рхаҭабзиара ахьынӡаҳараку гәарҭахьеит. Аилагарақәа ахьалкааз аԥшәмацәа ахараԥса иақәдыршәоит. Изныкымкәа уи еилазгаз аус иаҭахоит, иҳәеит астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Инал Лагәлаа. Имаҷымкәа аилагарақәа ыҟоуп. Убри аганахь ҳара ҳинспекторцәа рус мҩаԥыргоит, ахараԥса рыдырҵоит, еиҳарак ирацәоу аалыҵ, аҿҳәара нҵәаны иҟоу аалыҵ, иара ахаҭабзиара ҽеимкәа, даара имаҷымкәа ҳԥыхьашәоит. Акырынтә аилагарақәа ҳанрықәшәалак, иахьа ҳара, нас, азакәан ианақәыршәаны иаҳҳәозар, ауаҩы ашрада хынтә-ԥшьынтә адәқьан ахь анеишьа азин ҳамаӡам. Ауаа рышра анҳау убри аҟынтә ҳнеиуеит. Ахараԥса здаҳҵахьоу ауаа рҿы даҽа, нас еиҭа ашра ҳауны ҳаннеи, убри аҟынтә аматериалқәа еиқәыршәаны ҳинспекторцәа актқәа ҩны, уажәшьҭа асуд ираҳҭоит. Аԥхьаҟагьы еиԥш зеиԥшроу агәаҭарақәа ирыццахоит. Аахәаҩцәа ракәзар, ирымоуп алшара иалыркаауа аилагарақәа рзы астандарти ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахь идҵааларц. Анаҩс урҭ агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.